Kadang habis buka tuh rasanya kenyang dan capek banget. Apalagi harus nemenin bocil main kayak gini. Jadinya tenggorokan itu terasa kering, jadi nggak nyaman. Apalagi kalau habis minum air dingin atau air es. Sekarang aku jadi lebih ngatur kebiasaan sebelum istirahat malam. Aku rutin konsumsi madu gurafit. Ini tuh sebagai pendamping di bulan Ramadan. Madu gurafit dibuat dari madu hutan murni yang dipadukan dengan jahe, jeruk nipis, kayu manis, dan daun saga. Rasanya manis dan hangatnya yang nyaman di tenggorokan. Biar istirahat enak dan malam tetap nyaman dijalani, madu gurafit redakan batuk, legakan nafas, dan kalau kamu sering ketiduran habis buka, cek madu gurafit sekarang, klik link di keranjang aku. Pastikan di keranjangku ya, karena itu produknya asli. Oke.